Tribunál aplika medida koasaun prizaun preventiva ba arguidu neen 11 ba kazu online scam call center iha área Mota Ki'ik Hera. Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili, liuhusi prosesu primeiru interrogatóriu, deside hatún despaxu aplika medida koasaun prizaun preventiva ba arguidu neen 11, tanba tribunál konsidera iha indísiu sufisiente katak arguidu sira komete jogu ilísitu iha área Mota Ki'ik Hera. Iha prosesu primeiru interrogatóriu, tribunál halo tiha identifikasaun no kontinua tama ba alegasaun Ministériu Públiku no parte defeza nian, tanba durante prosesu primeiru interrogatóriu, arguidu sira hili direitu nonook. Iha alegasaun Ministériu Públiku, liuhusi prokuradór titulár, Rafael Gusmão no Pedro Batista, husu tribunál atu aplika medida proibisaun audiénsia no medida kausaun ho osan dolar 5000 ba kada arguidu. Enkuantu parte defeza nian, ba arguidu neen 11, advogadu privadu João Serra la aseita alegasaun Ministériu Públiku ba medida proibisaun audiénsia, tanba la iha evidénsia no la preenxe krime, no karik tribunál aplika medida kausaun, bele aplika medida kausaun ho osan 1000 ba kada arguidu, nune'e defeza konsidera medida ne'ebé ba adekuadu no justu liu mak medida koasaun termu identidade rezidénsia ka TIR. Maibé despaxu tribunál aplika medida koasaun prizaun preventiva ba arguidu neen 11, tanba tribunál konsidera iha indísiu sufisiente. Hafoin rona tiha despaxu tribunál, parte defeza ba arguidu sira, advogadu privadu João Serra, deklara la konkorda ho despaxu tribunál ne'ebé maka aplika medida koasaun prizaun preventiva ba nia kliente neen 11, no nia sei halo rekursu durante loron 15 nia laran. No Ministériu Públiku halo promosaun ba arguidu neen 11 ne'e krime haat, hanesan krime jogu ilísitu, asosiasaun kriminoza, burla informátika, no krime brankeamentu kapitais, tanba deskonfia komete kazu ilegál, scam call center. Reportajen Marquita da Silva, Televizaun Timor Post.